view of Christian doctrine, hereby publicly ordained as church elder for Wattokli K Christian Church on this Sunday, the 17th day of February in the year of our Lord 2019, by the Kuki Christian Church Synod Assam at the 41st anniversary of the Synod meeting held at Pangong Christian Church, in witness whereof the seal of the Synod and the signatures of the proper officers are hereunto affixed. Executive Secretary, Kuki Christian Church, Reverend H. Aolai. Ordaining Minister, Reverend T.H. Lunkim, the Moderator, KCC Assam Synod. Abana ho hi, Pakai lenggam, Sopin bol, ahina, photchetna, phatah a natohna dingin, Synod lama konin, mo ho hi, in, phat le hang tah a, natong dingin, deisah sangtah in, ahi. Pakai lenggam Kelngoi Chingpu, suna tong dinga, Pu Den nahina, melchih in, chi mo ho hi, in. Hiche lekha hi, Christian phudoh punga suk khatcha tong khat neina hiche hi ahin, chuteng le hem mai jong hitin bolna dinga hi. So please. In recognition of your ordained as a pastor, I, Reverend H. Aolai, present this for your future ministry. Let God be with you. And this one is just, I will read it out. Certificate of ordination. This is to certify that Evangelist Samuel Lama has been found satisfactorily on his experience, called to the ministry, and in view of Christian doctrine, hereby publicly ordained as pastor for Gorkha Christian Church Mini Synod. On this Sunday, the 17th day of February, in the year of our Lord 2019, by the Kuki Christian Church Assam, at the 41 anniversary of the Synod meeting held at Pangong Christian Church, in witness whereof the seal of the Synod and the signatures of the proper officers are hereunto affixed. Ordaining Minister, Reverend T.H. Lunkim, Moderator of the KCC Assam Synod, and Executive Secretary, Reverend H. Aolai, KCC Assam Synod. Yes, today is a very better day for you and for all. In recognition of that, we present you this muffler for your ministry, and this is as recognition for as a pastor. Church promoter dinga ordaining minister, Pu Moderator in ordain confirm na abol ahin, Synod Office a pen nangma receive, receive, chima clarification ahi, ting le church promoter nahina, hepina a hiche ipi nahi. Church promoter Kaimong, henna, Pakai lenggam inbolna, natong, na church hi kipan nahin, hiche na hin pastor nitai, hiche na hin kitan, hiche hiche hepina dingin nangma hi probationary pastor lekha certificate hi confirmation hi Pakai in. Pakai lenggam inbol, sohna tonga damsunga, phatah a in nabolna dingin nangma Pastor Lamminthang, hiche Synod Office mina, pi nahin, Hitiang le hepina, hiche, SSC Samson in pastor nahi, pachetna, nahi, Pakai in. Abana, nang, Pastor Thangsim, tuni nikhoa, ordain nahina, damsunga, ipi a, Pakai kiang ngol chingtu nahina, hepina a, hiche, mapra hiche nahin, chuteng le, hiche, lekha hi, ipi nahitan he, Pakai in panpi tahen. Nangma Pastor Henlun, ipi a, pangdetna Pakai lhacha sohna tong ding phudet nahina. Hepina hiche hi, mo hi ipi nahi, chuteng le, hepina lekha hi, nangma pastor nahin, ahin, Pakai in, panpi ding, hi, ta, hi. Nangma Pastor Jairem, tua patna, namin uva hi Pastor iti ding nahitan. Hiche lhacha inbol sohna napan nahi. Gel toh jinga hatah a natoh ding, tin, hiche lekha, cha hi, hi, Pakai in umpi tauhen, phatthei naboh tauhen. God bless you all, especially both of you.